Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík Februari 2021, añí Nur Fattarkilla ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormar mazé guñça decót nuksanor thaim soledde aziya soler 21 din. Héçe bútor hórtalor thaim soledde 16 din. Tóile militariye operecon goredde, militariye ulfatari goredde korib 7 din ya 8 din. Ósedde. Cis ín loi beci buzé de manúic, buzé fangori gori hoódde manúic, ar kissú buzé de yó héndilla, buzé fangori gori hoódde eçe buzé de héndilla manúic, héndilla beci kissú fúna giyé ar deká giyé. Toi cis ínor uore aziyar hotá. Tin oillar hotá bout hoiyé, tin oillar hotá. Zar buse te cóor óile bála hoódde, itar buse te cóor óile bála, osubida nái. Bormat hórtal goredde hítarattú ki ki asé, ki point asé, híyanor uore uggúa báfiyére mumikká hoi zaiyum. Zoruri hotá, ze honó uggúa manúic kamiyabir torof zaibolla bóliyore ekkán point táka fore. Ze honó ekkán farar manúic, decór manúic, sóubar manúic, ebbe guñça sañthiya ekkán kamiyabir foñtot zaibolla ekkán point táka fore. Point yián ki? Ze koumor, ze hotár, ze decór, ze hálotor e point. Point yián táka fore de eçe, dhoóñr ginottí point ín zurai diya fore. Yiánor uore báfa sinta gorí mumikká gile faida táibo en hoó. Lekin híyanore maincé ki goré? Andeká piyar goríyore kiya murubbiyana goré de niki añárálla hóraf goríbo niya, héndilla ekkán báfe duwa. Zará murubbiyana goré, hítara ki añárálla ekkán hóraf goríbo niya? E andasor uore báfi tará ar andá piyar goríyore de asé murubbi ókkolore ham yián gorá cúru goré, ziyán ehón Bormát soler. NLD, Aung San Suu Kyi, UMA ar dimokrasi. Hoán sairgán. NLD, Aung San Suu Kyi, UMA, Tamadari, dimokrasi. Añárar iínore firai de en hoódde. Maincé hone hórtal goittó, sendafra goittó, neille de manúic iíne hoódde, añárar iínore firai de. Ítarar point hoóde, Tamadare suron. Mesu, mesu goredde, mesure suron. Eri don. Tóile arekkán ki? Dimokrasire firai don, NLD dimokrasire firai don. Iín decóittare dhoóñr gine, eçe asé de dhoóñr gine buzái diyé de. Iín e decór prarthonar, hé decór fosátor gujja no. Fosát fúrai zagói de gujja no iín. Híin fosát cúru óde gujja. Iín fosát cúru goijjé de bekkín uggúa báfile, eçe zodi uggúa báfo, fosát cúru óde gujja íba. Fosát fúra de gujja no. NLD, Aung San Suu Kyi, UMA, Tamada ar dimokrasi. Iín fosát cúru óde harbar. Decóittaye ki buzer? Bout zone hoi no fare añára kiyólla duñridde. CDM hoilé CDM lokcá goittó neeler goi. Dhai dhoóñr ziín asé híin neeler ká, injiniyar ókkol neeler, dhoktor ókkol neeler, MBBS ókkol neeler, dhoóñr dhoóñr aró hái fái ukil ókkol, jas ókkol neeler. Neeler de hítarar fiçottú pres óiyo neeler de. Bóle tará no buzédde néki? Muúntu asé de tará no buzédde néki? No buzédde no. Hítara uitarár lesot dóijje dé, edún fonná forikká tarár lesot dóijje en hoilé, by chance zodi honódin tará neeli aiyé, 1 bosór, 2 bosór, 1 mac, 2 mac, 3 mac baade zodi tará sáñza maza hái, 1 bosór, 2 bosór baade zodi neeli aiyé, ítararé boycott goríbo, ítararé tuáñra iín goijjíla diya buli hoiyóre, ítarar fute ziyóre hamó nodibó ekkán goríbolla. Ítararé ukil óile ukilati goittó nodibó, dhaktor óile dhaktori goittó nodibó. Ítararé decót bolke táito uddá nodibó. Zará hítarallá uzan goré. Toi buzí sintiyóre tarár fóti duñra foredde. Elóm foriyóre buzí sinti tarár fóti duñra foredde. Noóile ettór dói jos ókkol, dase ukil ókkol, ar dhoktor ókkol, injiniyar ókkol, saainsdar ókkol, beggín kiyá NLD r fisé duñrer. En hoilé, hítara zudi zeéñtte neeli aiyé, yá neeli nuaiyé, hítarar manúic decót edún bicí de, hé bondoror manúic edún bicí de, ítara táibolla zaga notáke. Hétolla hítara yó itarar fisé duñredde. Yá uitara doóñr gínzettót itarar mojburonor mazé fisé duñrer, pretu decóitta ókkol asé de híin ó itarar fisé duñrer. Bála bura ar sai no farer. Ó, bodda zar. Añárar family quarter uggúa dhaktor asé. Dhaktor íba duñrer. Hó mare bodda ye buzé beggín. Dhaktor sábe beggín buzer. Híbe aiyó, ikká zargói. Injiniyar asé duwá uggúa, ítara buzé, yá zargói. Ítara fisé héndilla zadde. Híyan koumor decóitta ókkolor hál uonor point no. Koumor decóitta ókkolor hál uonor point no. Uggúa óilde hóbor hoó, ar uggúa óilde hóbor buzá. Ar uggúa óilde hóbor buzíyoré maincóre buzái di fara. Nizor demagottí. Boddaye hoiyé de híin eçé hoónor honó zorurot noó de. Boddar híin kiyólla fúna foré, summana. Boddaye hoiyé de híin eçé, ola naiyong hoiyé, dasa naiyong hoiyé, dasa naiyong hoiyé. Ta kúle aiccú mici. Kessú ekkán erada nái. Kiyólla erada nái, fúinno de bas. Point nái eçé. Híyanor mazé point nái. Fúinno, uite goríbo hoiyé de yían tuñí fúinno de héddur. Híyanor mazé aprense ki gorá foribó de yían tuáñr bútore nái. Tuáñre ze hóbor hoiyé, íte ó buzái no de. Hóbor hoó de híin héndilla hoó de. Ziín hóbor hoó, híin hondilla hoó de. Uite aigge, uite faidde, uitarot foóiye, uitar mazé dóro niye mari félaiye, uitar mazé dóro niye de asé. Uggúa óiye buli hoiyé de, maiyafuwa óiye hoiyé de, eçé morot óiye, ei somosto cis ín ítara banaiyóre, héndilla gorí hoó foré de, hóbor héndilla de. Ín hóbor no. Tóile decóittaye ziyán buzíyoré rasta rasta duñrer, híyan decór hál no, koumor hál no, Bormar ziyán ekkán siyasi fil asé, aidiya fil asé, decór ekkán dase bálair uzu torof zaibou, militerir uore honó ekkán dabba ait fare, yá noóile decóittar uore honó ekkán faida óit fare, iín hortal gorédde ham yían híinor hál no. Hál ekkánor mazé óito. Decóitta thíyalla ekkán hálot mazé faida óito. Honnán? Hítara mesu mesu gorédde, híyanor nara lamai féla óito. Híyanor mazé hál nái. Mesu hoódde, mesu nizor báiye hoódde, ibá moille, Aung San Suu Kyi zudi more, mesu zudi more, híbar báiye hoódde dec cánti óibo de. Aung San Suu Kyir báiye hoódde, híba zudi dec yíanottú mori giyói, dec cánti. Híba zetodin asé, Bormar decótte cánti no faibo. Kiyólla? Híbar point ar híbar cal, híbar dase sistem endilla de, mori baade uddá cánti no faibo maincé. Nizor báiyor hotá, Aung San Suu Kyir báiyor hotá, Aung San Suu Kyir fuar hotá. Híba mora foribó. Toi íba noiyó morer. Ekkán hál asé. Mesu mesu gorédde yá, mesure eri di félo en hoódde, yían no gorón. Híyan eri dito hoilé eri no dibó. Moddima, pouma maijjé de yíanottú alok gorá foribó de. Toi eri de, eri de hoi hoi rastar mazé hortal gorón, yían point no. Eri dibo niki? Zegare ocud fore fán, idá hottí zaiyóre ki gorá foribó de? Híyanore Dabai diya foribó de, indicin mara foré né, dabai diya foré né, penicillin diya foré né, ka hoisé ki diya foré, yíanor dabai diya foribó de. Judge ukil ókkol loi zai hortal goron no. Híyan point bad ói giyé de yíantu, étalla yían no goron. UMA hoódde híbare no thanon. Tamadané decóitta military loi zendilla tuáñra loi íbare no thanon, ín no thanon. Tuáñra uggúa 2008or kanunoré bad di, hái fái uggúa democracy re de asé tuáñra talac goró decóitta thíyaiyé. Faida óito. Neilló de íbar mazé. Nara firai do. Dhaic gorí. Zibát neilló, MESU no hoi, UMA, Tamada no hoi, NLD no hoi, democracy, NLD democracy no hoi, international democracy zibá asé, ibálla nara lago. Añárar decóre tui democracy hal eçe. Túra goríyoré 25% yíanor mazé hal. Iín bekkúnoré bad di zodi tuáñra ar uggúat faro de óile decóitta thíyaiyé 25% faida óibo. Aró 75% karwai gorár mazé. 50% hodún, ya 25% giyé de aró 50% karwai gorár mazé. Ar 25% pointor mazé. MESU no hoó foribó, Tamada no hoó foribó, NLD no hoó foribó, NLD democracy no hoó foribó. Sairó bad. Hoó foribó de point national democracy, añárar decót sai de. 2008or kanun piyasi goró, diyan. Ukil ókkol loi karwai goró, zegáre ucút fore fán, ar bála point ziyánor mazé faida ó point ínoré báfo. Mumikká uzaibólla. Zar zar ham tete goró. Decóitta rastattú, decót rastattú gólogoi, zar zar ham tete goró. Ham yíanot táiyoré goró. Faida óit fare. Ehón endilla musibot aibó, hortal no goillé, sendafra no goillé. Sendafra gorédde beggún video goijjé ítarattí. Ítarar manúic asé kemera gorédde, military ttí. Ze video kemera gorér íte górot gilé ítar fúrai felaibó. Sendafra gorédde intu górot gilé éçe fúrai felaibó. Sendafra no goillé éçe fúrai felaibó. Górot aró fúrai felaibó. Sendafra gorát tak hábi hontu loibo, hontu ín ar hotá no hois, éçe no hois. Ítara ya Ma Batha lamai diyé. Ma Batha ókkole ki gorédde? Geba niki 969 uira suririya, mossui ki angor gin beggún lamai diyé. Toi héndilla goríyoré zalaibó de decóitta ókkolóre, endilla zalaibó de decót thíyaibólla. Ho bosór yiántu decót mazé tákiyoré kissú manúic kúli tuli diyoré tuáñra decóitta ókkol gólo bái, gólo bái, tuáñrar de asé mamalaré pressure gorí diyé, LND, MLND, tensing mensing, bout karwai gorí bout manúic ókkol góli gái de asé. Aksar manúic decóttu neli zagói foribó hortalor karone. Sendafra ibálla buliyóre. Decóittar uore héndilla zobordos nuksan aibó. Decóitta ókkolor uore. Buzí fara foribó. Yián buzí fara foribó. No buzíyoré moton hoódde giyai giyai, maáni hoódde gorgorai. Maincé afsús gorér. Ama moton hoódde tui giyai giyai, maáni hoódde gorgorai, ín hontí hoór? Ín keéngorí hoór? Fúnoi aiyé keéngorí fúner ín? Yá moton no hoilé uggúa háçe. Bicí giyé ókkolor mazé dahá zar no né endilla yá. Bakiyó kucíc goró, nizor koumottú yó héndilla ekkán point nái buli koume aziya añárar eddúrot mazé añára foóñici goi de. Añára Rohingya koumottú zattí attí, zonottí no, muyúdda bútore point nái. Zar mone ziyán mone hoó yían goré de. Zar mone ziyán mone hoó yían goré de, toratori saá de ki dhula dóribolla. Héndilla point nái buli aziya añára eddúrot mazé foóñici goi de. Toóu hoóde añára yá kamiyabir fotót falla, híin ó Allar hókum, duniyawalaré Allaye gulamir tole félaiyóre, Allaye de asé, hoóde itaráre uzu gorí de. En hoiyóre duniyawalaré diyóre añáráre uzu gorár de. Añára uzu de no. Allar mazé becók zane, Allaye bekkúnore rahmot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.